Karbi Anglong DC pen draft photo electoral roll 2025 kepangdak. Bokajan Soil LB along rihing ame kachethor anam kipipedet ajok APDCL atum ingthan dampet amat ingtingphrang. Timothy Tisso Hardware akulat kimi ingpuponsi beha ahin kepangchengdun. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Phre niphai 29 arni anerlo chitim porphai 12 apor Karbi Anglong District Commissioner Nirola Phangchopi pen Conference Hall along pherangke amei ingniponsi draft photo electoral roll 2025 kepangdakpon. Kedamtang Thangthang niphai nerkep 2024 parliamentary election aphrang draft electoral roll pen kelongpon atengke Karbi Anglong District arlo kadokave 5,20,224 an voters aphai longponlo. Laso pen phan phaive ra tokbor 57 an kekam aphai thekpon longlo. Pinsomar aphai kelongpon lake 2,597,069. Lapen so-arlo aphai kelong lake 2,62,464 pusi pangdakponlo. Lapen lapu Legislative Assembly ateng pen langdam pulote voters population kelongpon lake Bokajan LAC pen 1,527,093. Phan phaive ra tokbor ra 43 aphai kekam. Howraghat LAC pen 1,897,025 aphan phaive tokbor ra 55 an aphai kekam. Lapen Diphu LAC angkang pen 1,79,526. Phan phaive ra tokbor 70 an aphai kekam thekpon longlo pusi pachini. সকলে সঁহাৰি দিব লাগে, তেখেতসকলে আহিব লাগে আৰু district administration তথা district election office Karbi আংলং সদায় সাজু আছে। এই ভোটাৰসকল, যিসকল নাগৰিক বা ভোটাৰসকলৰ যদি কিবা নামে ভুল হৈছে, কিবা দেউতাকৰ নাম ক'ৰবাত ভুল হৈছে, ল'ৰাটোৰ নাম স্পেলিং ভুল হৈছে, এই গোটেইখিনিতো মানে এপ্লাই কৰিবৰ কাৰণে, সেইকাৰণে আপোনালোকৰ মাধ্যমে সকলোকে বা ৰাইজকো এইটো অনুৰোধ কৰিছোঁ, তেখেতসকলে আহি পেলাই নিজৰ নামখিনি অন্তৰ্ভুক্ত কৰিব লাগে আৰু শুধৰণি কৰিব লাগে, এপ্লাই কৰিব লাগে আৰু যাতে যেন আমি কাৰ্বি আংলঙৰ শুদ্ধ ভোটাৰ তালিকা, শুদ্ধ ভোটাৰ বা photo electoral roll যাতে যেন আমি ৰাইজক উপহাৰ কৰিব পাৰিম বা সেইকাৰণে ৰাইজ আগবাঢ়িব লাগে আৰু এই ৰাইজ আগবাঢ়িবলৈ হ'লে আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা লাগিব। এইখিনি কৈ পেলাই আমাৰ district election officer Karbi আংলঙৰ পৰা আজি এই হেৰি, photo electoral roll যিটো পাব্লিছ কৰাৰ কামত আমাৰ সকলো নিযুক্ত বা নিযুক্তি পোৱা আমাৰ অফিচাৰসকল আছে, সকলোকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আপোনালোকৰ চেনেলৰ মাধ্যমত। আৰু অহা দিনতো আমাৰ অল এৰিয়াৰো EROs আৰু BLO সকলেও মন দি কাম কৰিব লাগে, যাতে যেন আমি সকলোৱে মিলি পেলাই আমাৰ News report, Karbi Anglong Live. Bokajan LA constituency arlo lakha 23, Bokajan MAC constituency along kedo Karbi Anglong Autonomous Council Soil Conservation Inspection Bungalow thihek pen IB atum Bokajan APDCL atum along current bill kachipipedet ajok sai jokje APDCL atum pen me ingthanpet ajok ingting sanglo. Kedamtang 2018 aningkan MAC Madhurya Dhekial Phukan Soil Conservation EM kikhibom ahut Bokajan along IB akenangsot pu mathaponsi Soil Conservation Department pen sai dengponsi Soil Conservation IB kimrangponsi patangponlo. Lapen labangso Soil IB ahem 2022 aningkan ingpuponsi doponbomlo. Laso IB kedo pen penang atum avarsai tame longponlo athe labangso IB ke National Highway akung town alongsi kedo pen isi chelang mesen ta do. Sita non abangke labangso IB kelang charipon MAC Madhurya Dhekial Phukan EM avedet pen kelang ta obuplo. Laso ajok kedamtang chiklo jon pho throk malom pen current bill abang kepleng-o pen bill kepipedet pen ajok sai jokje department hijan tame me ingthan ponpetlo. Labangso IB abang tovar akung kedokok ajok arnivang tovar kedam kevang kachehelat atum pen thekpon longsi ningje phrai alam tame longpon. Athe labangso ahem ke non kacharibom Karbi Anglong Autonomous Council Soil Conservation atum pensi kimrang ponlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Department alongsi kedo pen lapuson isi IB ahem kangting sang abang ke chelang ponlo dak. Lasi Soil Conservation Department atum labangso aphuthak ardi chipi ponra kepareng ponverji aphan matha pon asonte mesenji pusi penang kacheroktok atum pen ningje pon riti. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Recho Mili tovar krongthom kachetok along amat isi hardware akulat kangpu pen rat aphan isi avarsai keme lapen beha ahin kepangcheng pon. Nilip ahavar arat atum hem kachokimji pulote rod, cement pen kedanglok kenangsot ason amung do-an ta Golaghat Jorhat damsi cho-en dam nanglo. Bonta pini pen abangke Golaghat Jorhat dam chokplot pen tebok het along amatsi kenangji ason an longponpo. Athe Timothy Tisso ke inut bepar beha anat aning kehang thektik abangphu pen bor-iponsi Chokihola Recho Mili tovar krongthom kachetok hardware akulat ingpuponlo. Bangso asai kedeng ahut adap porphai nerkep pen kulat kimi kangpu asai dengponlo. Laso asai along Recho Mili Baptist Amondoli a Pastor John Ingti lapen dihin rimbang Aruel Ingti, Deacon Jorson Tokbi lapen Khulamon BCI a Pastor Lunse Phangcho atum pen ajok kulat kimi kangpupon along chetongdun. Laso along Pastor John Ingti pen nangtum rongsopi kekim along nele nangdodunde te rongsopi kimnakji pu a Bible langponsi arnam ardompi pensi kulat ingpupi tekanglo. Lasi kulat ahemphu Timothy Tisso pen kachiningripon ke Nilip Chokihola arat ke Karbi kulat hardware ke-ong-e pinlang. Lasi rod, cement, ita, tar, tin pen danglok color ahir sitame longpon lapji. Lasi ladak Recho Mili tovar krongthom kachetok along nanghumri te longji puta chiningripon. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Audio Jungle. Mission Basundhara 3.0 mate Purthimi akemang pen Karbi Anglong arlo lakh isi patta kipiponji pu along inglong aso atum aphan ansi patta pichot nangji pu aphuthak KSYC atum Dokmoka along pherangke amei kepadopo. Karbi Students and Youth Council atum pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei along kephapon alamthe alanglitum ahin pen kachethanpon ke Mission Basundhara 3.0 mate Purthimi akemang pen Karbi Anglong arlo lakh isi patta kipiponji pu alam aphuthak kurvangthu pajirlo. Bonta bangso Purthimi akemang pen lakh isi patta kipiji along inglong aso aphansi pichot nangji. Inglong aso kalidet atum aphan ke longle patta pipedet nangji pusi thanpon. Sixth Schedule area along, tribal area Sixth Schedule a district pina apotsi labangke thang modification avepin pen la Mission Basundhara abang nanglut longle pusi netum pini KSYC pen nanglitum pherangke athengno pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang lapen Land and Revenue Department aphan netum dak pen pudak kangtung. Athe mane itum chini longlo lapen theklonglo. Karbi Anglong along longpli revenue circle do, la longpli revenue circle along mata V-form kejok abang ekdom angtan pen la nangkachongvir atumsi non V-form kejoklo. Non laso ateng lo pute la non Karbi Anglong Autonomous Council pen mate Mission Basundhara pu a-scheme pen Karbi Anglong along atok ano along lakh isi sosi apatta keronji pu along abangke ihi pen kemepik sitame isi ringchap dam pame kalo de labang phere meme anglong si do. Athe Karbi Anglong Autonomous Council pen Purthimi akemang pu lakh isi akejoi pen longle apatta kepiji pu along dak ke inglong aso atum ansi patta longchoji pu nahok ta kepu ave. La revenue circle, police revenue circle along netum abang alo pidamlo, laso along netum ta theklong. Je hala dak kechi aso atum ta me V-form ke-en chonthu pro. Dak netum abang chetherak ta meme, lapen chijinso meme. Ili Karbi atum abangsi kekom thu mate bang aso abang dak ke Uttar Borbil pen chitebok hera jok, penang an Bihari atum hai ta me dak V-form nang-en chon pro. Sami clear, klardak alam netum abang chini kangtung abangke. Alangtum hadak council along pen cheparai si la V form kipi puno longle apatta kipi abang clear dak pen pachini dak nangji, lake longle alam pinak apot mo aphi ilitum ta longle ahormu ke-issue kalidet apot labang lang pameka pen nanglitum aphan kachiningri abang lalo, ining kipung ke kali, sitame laso abang ke ilitum Karbi akhei rengver nangji, lapen inglong aso rengver nangji pu ajoine si nelitum dak KSYC asong pen abang ke, laso along abang ke jongdun thiplo je, bang akhei mate keche aso lapen non tribal aphan abang ke longle apatta abang ke pilongle, jongsi kipi theklong loklo putangte nelitum abang mane sodak pen nelitum abang labangso pini along abang ke nelitum abang chesong vekji, lapen labangso komantu neta nelitum abang laso along bang aso aphan longle apatta pidunji pu kechekroi chedon thekthe. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta abang ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.